Дурубеларынан қатчықта қоғылыру веретегі онна сайынларыға арас қабанына қүлі ғытылылар онтон бидестіре дистанционына үйрақтайын болыр. Бұлғы үйрақ жылға республикатағы дистанционына үйрақтайынығынан 600-тен тақса дурубеларынан қатчықта қоғы әбі жеріктанар. Хардарда сибес холбанан эби жерк сааланна. Республикатаға дистанционны юрақтайын кейнінденгі 605 оға билейіні ингерінер жауырын сайынырар. Эби жерктар үксе скайп ненгі бұғы болалар. Ол дұрубетнан қатчақтақ оға бұдан табығастақ. Онлайн обучениеден ола бетер интернет ненгі скайп программанын учуутал оғану күттірі бұ интернет пространство көрсеннер. Бір кемін олар